Emadoda bekanelichoko athi makhunjulwa ngemazulu nango ahamba kwashintsha kudla esigangeni. Hhayi ukuthi bebasedolobheni, hhayi ukuthi bebase-restaurant, kwaba nebuffet ekhathi ehlane. Nkulunkulu uma akuhambela awudzingi ilocation lensha, lala ukhona khona emazulu akuhambela kushintsha tinto etafuleni. Impela laba bebakusita wena ugcina usita bona. La madoda elilephelo bekahlalethelwa kudla, bagcina kungibo labasita abantu ngekudla ngoba uNkulunkulu wabakhumbula ungukhunjuliwe. Nasi ngwaselisuku sakavuka udle. Ngicela sibuyele sisihlephule lapha kuNumeri 22. Lo verse 2 uthi, wathi kube Balaki umsa waSiphori abone konke kwase kwendiwe esive sema-Israyeli esiveni sema-Amori. Ngicela sesibamba umoya lapho. Ababoni lokwendiwa sive saka-Israyeli kubo, kepha babona umlando ngabo. Sebendani-ke ngemlando. Bathi Mowabi wathuthumela ngenxa yebunyendi bawo. Yebo, Mowabi wathuthumela ngenxa yema-Israyeli. BakaMowabi bakhuluma nebaholi bakaMidiyani. Kusho ukuthi nyalo, ngenxa yemlando, ngenxa yokuhlala babuke ukuthi labantu bendeni, kwase kubitwa umhlangano lophuthumako. Ngicela kusho sihlobo sami, makathi uNkulunkulu nginawe, kwendeka tinto letinye kumbe akusila ama-miracle lesingawathanza, kepha tigida yakho tibese tivakala noma tigida uNkulunkulu tibese tivakala kakhulu ngetulu kwalokunyathela kwakho. Bese kwendekani la? Kwabitwa umhlangano lophuthumako longekho nakukhalenda. Yini lekhona ku-agenda? Ake sive-ke nangema-minutes. Lesicumbi sebantu sitawudla konke lesinako njengenkomo idla luhlata lwesiganga. Sewuyaphakamisa Balaki emhlanganweni. Sekuyabudwa yini likhambi? Asifuneni mbholofidi mthakathi lo ngibhalamu lothumile. Bayatiwa abantu nje laba bongoma yayona, bantu labonela abantu impilo, bantu labahlipitanako, bayatiwa bobhalamu betikhathi. Hayi bamsekela, hayi sesicedzile umhlangano malunga. Nabo bantu sebaphuma bathunywa baya kuBhalamu. Bathunywa ngani? Bathunywa ngenxa yebantu. Bathulile abakaphoci umuntu kulesikhathi, kepha bahamba naNkulunkulu. Lo verse 6 ngicela kugcina ngaye. Manje kodwa ude ngicalekisela lesive, yendela mine. Ngicalekisele lesive khona ngidophepha. Ngingede ulahlekelwa sikhundla sami. Ngingede ulahlekelwa kuhlonishwa kwami. Ngingede ulahlekelwa likusasa lami. Uvikela likusasa lakhe ngekucalekisa labanye bantu. Uthi ngobe lesive sinemandla kakhulu kunami, balwephi inkosi yami nabo. Kepha uthi banemandla kakhulu kunami. Kude tinto umlaleli wami, sihlobo sami sakavuka udle, leti tawukwendiwa tiphazamise bantu ngawe kungabonakali ukuthi unemandla kakhulu. Asigcine ngekuthi bathini-ke? Bathi kumbe ngingakhona kusehlula. Kuyewa kumbholofidi mthakathi nje kufuna kwehlulwa labanye bantu baNkulunkulu. Sihlobo sami, asithandaze lowo mthandazo nje lothi usithethelele amacala ethu njengaloku nathi siyabathethelela nanaba labafuna kusehlulekisa. Singakabaphoci, singakendini kubo, singakalwi nabo, kepha
sebafaka emandla, babamba nayo umhlangano longekho ku-agenda, bagcwala liganga bayofuna boBhalamu, bayofuna kusehlulekisa. uNkulunkulu akubusise. Amen.